Gɔaa dee lar ɣöö nɛr mal wëë kä yɛ ɛn dämandun yɛɛr. So ci lɔcdä tɛth, lar yɛ mal Nuäärä gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cä ben walɛ kɛ cäŋ kä 13. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 13 kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ. Cä ben kɛ lɛr comni kɛ ta̱a̱ gaŋ la na lɛt yɛn ɣöö dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛr. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn lɛ ti tɔt ti go̱o̱r ɣöö bä nööŋ la comni kɛ ta̱a̱m tɛm kä. Ɛn a walɛ generally agenda te ba kɛl bä kɔr ko moc kɛ ŋɔak. La agenda ruacɛ jɛ walɛ. Agenda mi wä kä gaat Nuäär diaal. Ti lar bi riɛk Nuäär nɛmɛ bi woc. In ji̱ SPLM-IO kɛɛl kɛ ni in te kä White Army. Ɛnɔ. Ɛn dee lar ɣöö lɔŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn gɔaa welcome, welcome ram kɛl i̱ ben ɔ bä lat köl an a kuɛn i̱ ji̱ jam thil riɛk, wanɛ wä cɛ gɔaa köl i̱ ben. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy tin ci Kuoth kɛ cak ala bi lat kɛ interest nɛy ti ŋuan dakɛ. Dakɛ. So nɛy ti ŋuan ku kɛn play ni their individual interest ki mɛn nhɔk raan la jɛn la guic mɔ bi lat. Mi cɛ i̱ kam muc mɔ, ɛ ci Kuoth ɛ kam yɛn ɣöö ji̱n ji̱ ram mi nhɔk nɛ diaal di duɔɔni lat bä bi rɔ sacrifice kui̱ nath. So cu ya cari i̱ dɔ̱ thil mi i̱ ci Kuoth kam mi jiääk. Gɔaa. Kɛ ɣöö kui̱ kɛ nɛy tin la rɔ sacrifice kui̱ nɛn diaal. Jɛn kuk la families kɛ jɛ mɔ. Mi nyuuth nɔ nɛy te kä history tɛ ti la raan lat kɛ ŋak mi jɛ lɛl nɛ mi dan jɛ lɛl nɛ mi ca lat ni ram mi lät ni rɔɔdɛ kä kärɔa. La mal kɛk ɛn ram mi ci duɔl lat mi ci nɛy diaal benefit kɛ jɛ. Ɛ jɛ la kɛk da kɛk ɛn mal kɛk mi gɔaa. Ɛnɔ. Ɛn dee ku lar yɛ yɛn general ko̱o̱r tin ji̱ SPLM-IO. Ɛ la ti diaal lat kɛ ti kä ŋa̱t di. So go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ intelligent mi gɔaa mi bi ŋa̱c rɔ kɛ thuɔɔk. Kɛn propaganda ni ti lat kɛ tɔk social media. Ba lar i̱ ca bɛr moc mac i̱ bikɛ wee ni kɛ Pochalla. Ba lar i̱ jɛ ba ben kui̱c ɛmɛ ko̱ ca ŋa̱c in ɣöö la lɔw. Jɛn gua̱a̱th in bi ko̱r bɛ lɛ ben kɛ jɛ. Dee ni tëë ruaacni tɔ̱ bä dee lar ɛn ɣöö bi jɛ ben kɛ go̱r kɛ ɣöö bia ko̱r bia kulɛ päl. Ɛ jɛn ɛn camera dee ti jiɛɛkɛ bia ko̱r päl bia wee dɔɔk bi bɛr lɔ ben kɔɔrun. Bi ɛ gaal lɔ näk kɛnɛ dɔŋ ti bi kɛn lɔ jek rɛy wec. Dee kɛn lat nɔnɔ. Yɔ yɛn dɛk yɛn rɔ kä rɛw dɔɔ dee yɛn guic bi ko̱r ba nuth. Kä ko̱r ɛmɛ cɛ nuth go̱r go̱r ni wa thuk kä kɛɛl. Kɛl. Mɛn dɔ̱diɛn. Kä nɛy ti kɛn ci kärɔ kal ɣä Juba tɔ. The same to bia gɔr bɔn ɣöö bia tekɛ intelligent mi gɔaa mi bi gɔr ni ɣöö a puc dee jathin. Kɛ ɣöö la kɔn canɛ guic kɔn kä social media kɔn diaal, including panykun yɛn general la tin tekɛ operation. So, physical observation ɛ guici. Pany ja̱a̱ŋ cikɛ Salva Kiir kɛn lo̱k, ja̱a̱ŋ ti ku kɔl wä te kɔn kɛ tɛr cikɛ Salva Kiir kɛn lo̱k. Ko kɛn ŋa̱c Salva naŋ na negative. Naŋ na ko bi nɛ dial bik a can mɛ ram dee luɔ̱ŋ a lɛt kɛ. Ko nɛ di ŋuan ti qualified ti dee wä mi tɛth kɛn tiɛc in tam ci jɔɔc Salva Kiir naŋ piny ci thiak ni wä bik a liɛm. Ko ci kuak kɛn dial cɛ la dhɔrɛ kä rɔadɛ. Ci ja̱a̱ŋ ti ŋuan cikɛ jiɛn kɔɔrɛ. Kɛ nɔnɔ mi ja̱a̱ŋ jiɛn kɔɔrɛ. Kä ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ miɛr cikɛ ro̱diɛn woc ci dɔ̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri ti politician. Ɛ dec indiɛn bä kulɛ wä nööŋ. Uganda troop diɛ ba busy. Kɛ jiɛn election ba lat date 15. Ba lat mɔlgä. Bikɛ wä guiy mɛ diit wecdiɛn i̱ ci kɛn bi guiy ni wä ŋot kɛ lät kɛn foreign thing. Kä dak wecdiɛn kɛ election kä Africa riɛk. La ja liɛp kɛ ci yiey nath ti cikɛ bec bec. So kɛn tɔ̱tɔ̱, bia go̱r ɛ gɔaa ni ɣöö lɛr tɔ̱ bia go̱r ɛ gɔaa kɛ ɣöö yɛ ca delay kɛ kɛ. Mɛn mi dɔ̱ dee cap dɔ̱diɛn nyɔk lɛn kɛ delay mɛn dun. Dee cap wä jek puc dee ti ram dɛn kɛn yɔk wä jɛ bikɛ na nyɔk lel kiɛ dee na lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi cɛn te ni̱n la cɛ ko̱r in tɛɛr cɛ loc thi̱n la relax. Bi ram jiɛɛn bi ram loc dhɔr kä White Army bi ko̱r bɛ dak. So go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɔmɔ dee ni go̱o̱rɛ ni ɣöö ba duŋdun ba dhiec mi ca ɛ guic, mi ca ɛ guic ɛ bum lɔcdun dɔ̱ ca ɛ ɣɔ̱a̱n kɛ yio̱w, ca yio̱w dhal dee jiök bi ko̱r ben gɔaa, bi ko̱r ben gɔaa kä thilɛ thuɔ̱k, thilɛ ko̱r bi ben. Inɔ. Ku kɛn bɛr in te kä Gambɛl ti, kɛn bɛr in dee official la. Bɛr ci kɛn ŋuan dee population diɛn wuni. Kɛ la ben bikɛ ben yiëth na Gambɛl bikɛ rɔ mat kɛ bɛr official bikɛ ko̱r ben tɛɛr ŋuan yɔc cɛ kɛ däk bikɛ dee kɛn dee loc jɔk tɔ bɔk in diaal dee rɔ wɛl kui̱c mi. Kɛn ta̱mɛ kum federal kɔɔr in kɛ nyieeny kɛ jɛ. So ko̱r in kɛ federal ikɛn bä ba̱ny piny nɛ kiɛn thi̱n diaal nak te go̱o̱r kɛn cutdiɛn. Ci kɛn bä ba̱ny piny lɛr ko̱r mi wä tɛɛr kui̱c mi. Ɛ kac ala nɛy tëë kɔn ɛ guic ciɛ dee ben kɛ jɛp. Jɛp ɛn tɛmɛ kɛn kɛn ɛ mut kapä dɔ̱ cɛ kɔn bin kɛ ruany tëë a lat cɛ ŋi̱i̱. Dɔ̱ jɛp ɛ kɔn bin bä ko̱ jɛp bä ci rɛ nuɔɔr. Ɛnɔ mi kɛn mat ɛn ɣöö ca bi lat ci kɛn dee lat kä ca dee lɛl thi̱n kɛ buɔ̱m ɛ Kiir. Ɛ dɔ̱ i̱ kɛn ɣöö guic kɛ guicdiɛn i̱ kɛn guic in ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k ci kɔn bi te kɔn wä la kɔn tɛɛr duŋ ɣɔɔk kɛ nuɔɔrä. Ci ɣöö wa kumɛ tɛɛr kum i̱ kɔn go̱r nuɔɔrä ci thuɔ̱k. Ɛ nyɔk kɛ Salva Kiir bɛ na ka̱m. Kä mi wän thuɔ̱k ŋa̱t kɛ da̱k South kɛ da̱k. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ jɔɔc bikɛ pak in ko̱r tɔ̱tɔ̱. Cikɛ thuɔ̱k duŋni ɣöö ba in lek kɛ mɛn dɔ̱diɛn nyuɔth ɛ cikɛ thuɔ̱k. Kä mi ti dec mi di̱i̱t mi ɛ ku distribute guäth in diaal ɛ lat tɔ̱ŋ diaal in cɛ lat tekɛ dec cɛ dec ni duɔɔk mi cɛ dec ni car mɛ kɛn bi ni ben. Ɛŋu lɛl gaat tiɛn kap ji̱ rɛɛk tɔ lɛl kɛ lath dec kɛ kɛ buɔ̱m. Kɔn military recruitment la force recruitment la latkɛ kiɛ puɔth nath la käc. La na kap kɛ dec cɛ dak dec wä kɔɔr. Jɛn kual kɛp dhɔl ti la yɛn a guiy social media kap a gaar tiɛn kap a nɛy diaal car ba yɛ kɛp ji̱ car ji̱n ca mac duɔl kɛ kɛ criminal diaal go̱r kɛ kam kɛ raar ba la dhɛy kɛ nɛy tɔ̱ kɛ puak ni a ko̱r cikɛ nɛy ti bi ko̱r tɛr kɛ luɔt. Tha̱a̱ŋ na bi raan ka̱m rɔ mac yɔc mac jek mi ci jek bi rɔ bar kɛ jɛ bi wä bi wä rɛ̈t piny kɛ kɛn i̱ car ni wä i̱ bi wä dhɛy kɛ bi ko̱r i̱ bi South Sudan i̱ bi kumɛ dee. Kual puath ni ithin kɛ buɔ̱m. Tha̱a̱ŋ din kɛn criminal bä mi ram mi dɔ̱ a kum run ŋuan bä ko̱r yɔ bä rɔ salam wä ji̱ kuec mi bɛ yɔ ti kui̱ mi bɛ cua opposite kɛ kum ca bi ni nyɔk jek kɛ dɔ̱ dee bi luɔc kɛ sijin. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk thil ram la kam raar sijin bɛ kum wä lɛt kɛ ram ca yiɛn ni ciaŋ mi a kum ɛ gua̱n tɛɛr kum. Ɛ rebel ji̱ sijin. Ɛnɔ kɔn wun ya yan tɔ ŋäc kɔn. Ji̱ sijin la kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö mi ca yiɛn ni ri a kum tin ci jääny ji̱ tin ca moc run ŋuan ji̱ yiɛn la kɛn muɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ni ɣöö gaa duŋ kuɔ dak tamɛ wec mɛ duŋ kuɔ dak wec mɛ kɛ dee kɛ sijin kul töl dee bä raar la kɛn te against kum. Mi nyuɔn ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal propaganda ni. Ala yio̱w tëë kɔn ila wee a nööŋ ala foreign current ila wee a dɛɛn foreign lion ca kɛ pin. Kɛ ɣöö ka̱n ŋuɛl ɛ wal ka̱n kɛ pith. Guic kɛ wec wen development ɛ mi duɛc ni rɔ piny. Ca guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ca kɔt kɛ kam jɛ ca bi gul jek ca wee pay back. Inɔ. Nɔmɔ cɛ jɔɔc ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ regret. Thil ni gua̱a̱k ka̱a̱k jiök jɛ jɛ ŋun tëë kɔn di inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n kä Kuoth Nhial mi nhɔkɛ jɛ bɛ kɔn lɔk wal kɔn wal. Ala lɔk bɛ Kuoth kɔn lɔk ɛ jɛn. Kɛ Kuoth cɛ kɔn ka̱m buɔ̱m cɛ kɔn ka̱m ŋuan dee kɔn lɔk ɛ ko̱r, but lɔk ɛn dɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn lɔk ɛ jɛ ɣöö ŋa̱t ɛ kuäär Uganda ɛ gat ɛ tɔr ma pa̱a̱th. Kɛ gat tɔt mi wëë pa̱a̱th bɛ diɛɛl i̱ ca la̱t Museveni kɛnɛ Salva Kiir bɛ lo̱k cɛ bi lɛt kɛ bɛ dic di naŋ bɛ luɔc thɔɔr. Kɛ bɛ go̱r ni wëë cäŋ bä lo̱ jiɛɛk bä lo̱ jiɛɛk nhiam bɛ kɔn lɛt ɛ gɔaa bɛ tin ci rial kä bɛ kɛ la̱t lät kɛ tuk di kɛ la̱t. So banɛ luaar bi dee Uganda bɛ rɔɔd woc bi Uganda tetdɛ woc kä South Sudan bi te ni ɣöö foreign relationship ɛ jɛn bi te thi̱n ɔ. La jɛl ta̱a̱ jial kɛn jɛn kum. Kɛ ɣöö tëëkɛ border. But thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ di̱i̱t nyɔ use wa na näk kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö kɛn tin kualɛ cuŋä. Kɛ ɣöö gaat Uganda wa näk guäthni ti kɔ̱kiɛn nakä kä Somali nakä DRC la Democratic Republic of Congo nakä South Sudan. Kä cikɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn defend country dan. Naŋ kä thi̱n Museveni kɛ diɛɛl kɛ ti wëë yio̱wkiɛn ka̱n kä kua̱r. So nɔmɔ kɛn mi agenda mi kuɔrɛ lɛ cuŋɛ mi pa̱a̱th kɛ jɛ kɛ bɛ la lɛt bɛ dec kɛ liw bɛ woc. Inɔ. La kumɛ tamɛ kɛ cɛ duɔth cɛ ca baŋ. Kuɛ thil ja̱a̱ŋ ti ŋuan kuɛ support kuɛ ja̱a̱ŋ rɔ woc thin mɛ politician kiɛn kuɛ gaŋ na Jubɛ tɛn Salva Kiir kɛ buɔ̱m. Cikɛ duɔth in Salva kɛ nɛy ti tɔt kɛ nuɔɔrä nuɔɔr wewni ala nuɔɔrä kɛ kɛn ŋuan tɔn tamɛ kɛ nɛy tin rep riɛk da̱ŋ kɛ ŋa̱t. Kä nuɔɔrä in ti guam mi cikɛ dee kɛ ko̱r liɛŋ ram mac. Ram kɛl dee jiäkni ɛ li̱w dueer mi cɛ ŋa̱c a Jubɛ kɛp kɛ dual. Ɛ dual ɛmɛn guic yɛn ɛ thil mi thuɔ̱k duuni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mɛ nan ɛmɔ kä lat ni ɛ ruac la a guic ciɛ dɔɔth gua̱a̱. Kɛ lo̱l gat kuɔn kɛ kɔn dee raan jek i̱ dɔ̱k ŋap ni duɔ̱ɔ̱r ci raan dee nhɔk ba ben jek tɛɛk mi cɛ ŋa̱c a wec gɔl. So cɛ thil na inɔ yɛn cuɔmɛ ro̱o̱dun cua mission dun ja bɛ lɛ lɔ̱ŋ bi na loc nɛy ni dee yɛ luäk la volunteer ni dee yɛ luäk ce̱tkɛ dee yɛn bo̱r bi na loc dho̱r bi ram loc dhɔrɛ bi na relax. So bi ŋa̱t bɛ dak piny. Guam bä bɛ te nɛy ba moc yio̱w ri mɔc mɔc kɛ ŋot kum bä te ti mɔc mɔc te thin bä kam tha̱a̱ny jɛ la lat bi na thia̱c duɔr jiɛɛk. Kä mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mëë cä lat yɛ kä bidio pan wun kuäärɛ kuanɛ kɛ päl. Nɛy ti ŋak ala kua̱r ɣän tam te kuanɛ jal kɛ jɔkdiɛn. Ɛ mumɛ lɛl kɔn thuk bi nɛy ti go̱o̱r kuäär bi kɛn kulɛ wä bi kɛn kuäär kulɛ wä tëër ɛ kuäär ca tëër dɔɔr kɛn kan wec ni jɛ. Ɛ kɛl wä factor kɛl mëë guic la major factor kä tin yɛr ŋɔak kä kɔn nuɔɔrä. Kɛ ko̱o̱k naan tämɛ liŋ ɛ ɛn dia general ɛ ɛn dia chief of staff ɛ ɛn dia nɛmɛn ɛ jɛ ni kulɛ kac kɛ gat i̱ dɔraar. Mi kɛn kan kuany la Minister of Defense. Inɔ kä duŋ idun da̱a̱ te thi̱n tamɛ cɛ dee cu dak cɛ mɛ dak ɔn tamɛ Minister of Defense idan jaani kä IO ɛn cɛ dun da̱a̱ luny raar. Dɔ̱ dee bɛ nyɔɔc jek bä. Kömi kɛn succeed ni kuäär dɔaar gɔaa ɣöö di rɔ pal piny ji̱ raan bä ci dee gɔ̱r ciɛŋ kɛ wec ben dɔ̱r di kulɛ ben consider di wä ŋa gar ci struggle dɔ̱r kɛn kuäär jek tamɛ mi kɔn ben bia ŋa a kuëë ben. Inɔ dɔ̱r di ram i̱ te dɔ̱r dee lɛ kɛn bä. Cɛ mɛ gɔaa kual ben jek wi̱c cɛ dee jek. So lat ni jɛ ɣöö pal ni kuäär, pal ni tɛɛr kuäär, pal ni jɛ. Lat ni ɣöö kɔn diaal kɔn jundɛ ni yɛn ni ti diec ni. Lɛl ni jɛ kɛ yɛn diaal yɛn jundɛ ni ti duäc ni mac ko ba regime jɛ ɣöö ba woc. Ba woc inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ kä riɛkdun a gɔaa yɛ cia lat a tin jɛn thi̱n ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ tin ɣa̱a̱l tin tekɛ ŋa̱tdiɛn. Kɛ kum bä ŋäc kɔn kum a yɛ ɣöö kumɛ bul a jɛl a kum mä dhɛn kum mɛn kula kum Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ca ɣa̱a̱l guäär ni kä wi̱i̱ tëë cɛ däk kä Equatoria. Thilɛ ɣa̱a̱l näk. So mɛni in gua̱a̱ bä kä mission dun bia jal peacefully. Thilɛ ɣa̱a̱l bia la duɔɔr ɣɔɔkiɛn kɛ kuakiɛn bikɛ duɔth. Mi wi̱i̱ yɛn na ba̱ny piny bikɛ duɔth cɛ thuɔ̱k bi ram mi ci ɣöth mi ca tiath ɣöth ni ba i̱ bɛ näk ɛ nuɔɔrä bɛ ŋa̱c cɛ gul nuɔɔrä gul a kum bɛ luny gua̱a̱dɛ bi kum bɛ fail kɛ ku kum rɔl rɔm kɛ ba i̱ ba kör ja̱a̱n ɛ nuɔɔrä i̱ ba ca ɛ pal kɛ go̱o̱r ɔ bi nɛy rɔ kul ɣöth. Bɛ lɔcdiɛn kulɛ wä waŋ kɛ ca ɣöth kä gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n bi wun wä ben dee kɛ i̱ ba mun ben tɛr. Kɛ jɛn ta̱a̱ŋ ku Salva ku kuɔth naan tɛ la ŋak jiök ca dhɔr mac ŋak yiëëth. Cɛ thil mi lɛl luaŋ, cɛ thil dec, cɛ thil yɔw ti kämɛ dec. Kual miɛth dec Uganda, dec South Sudan, duundɛ kui̱ny kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, duundɛ liɛm ji̱ ca. Ala liɛm. Mɛc kɛn na guɛn thi ca naŋ thi̱n cooperation. Jɔm mi ci wä nyuur wec mi thia̱k kɛ naath bi kɛn na mac, mɛc kɛn na kɛ kuak. But ci IO kɛ lät tɔ̱tɔ̱, IO thilɛ kuak ti kat kɛn ɛ buɔ̱m kɛ raan. IO mi cɛ wec käp thilɛ ɣa̱l näk. Kä cɛ ɣa̱l cɛ kuakiɛn pec. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö ruac mi gɔaa yɛn wanɛ wä nhiam. Wanɛ wä nhiam kä canɛ kuäär canɛ pal gua̱n ɛmɛ lät ɛmɔ kɛ ɛn tam tɛɛkɛ canɛ te kä ɣöö lɛl kɔn jɛ kä ban nɛ kɔn ti ban kɛ kulɛ risk. Inɔnɔ wun kɔn ti kä sijin ti kä Juba. So nɔmɔ dee lar yɛ. Ala luk. Luk ganɛ. Thilɛ luk. Kä ca wä bi luny mi kɛn kɔr wä Juba ka IO. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa yɛn ji̱ IO kä ŋa̱c jɛ ŋa̱c riwdun. Ca wä bi luny dee dundiɛn dɔŋ sijin ma bikɛ li̱w ni thi̱n. Dee Riɛk Macar dɔ̱ŋ kä ɣöö ti jɔkdɛ kɛ ŋual thiec jiɛn mi görkɛ ti dhɔrɔ ca yian dhɔrɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee ɣä participate kä politics kä ka̱r ruac ɛmɛ lat. Ka̱n ni ŋa̱c ti cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Dee Puot Kaŋ remain ji̱ Blue House inɔ kɛn duɔ̱ɔ̱p lam. Yɔc raan te juec dee ben muɔc ni ilac dee luɔc rɛc. Ba ci kɛn bi lɛl jɛ ɛn latkɛ ɛ kɛn nɛy ti cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Ji̱i̱ŋ Council kɛ Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ dee lat yɛn wi̱i̱ yɛn. Cuɔm ni rɔ. Cuɔm ni rɔ. Ko̱r ɛmɛ dɔ̱ŋ dee cua jɛn the last wuni. Cuanɛ lɛ pal wä bɛ tëë gua̱a̱ bɛɛr bɛ naŋ. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar daa kui̱ nɛn ti la ruac kä social media tin kueth nɛy ti la ji̱ IO kä kueth kä nuɔɔrä. So ji̱n mi kueth IO, cu car kueth ni IO, kueth ni nuɔɔrä. Cu guic dɔ̱k kueth ni IO, kueth ni nuɔɔrä. Inɔnɔ. Mi ti̱i̱ kɛ tɛr in Riɛk Macar personally, ɛ mi go̱o̱r yɛ. But cu IO mi ci kueth ni nuɔɔrä, cu IO cu kueth. IO organize, ɛ ŋa̱t ɛ party. Mi naŋ nɛy diaal mɛ ji̱n mɛ gat do̱o̱du cɛ kɛl bɛ lɔ ben thi̱n bɛ lɔ grow kɛ jɛ ko̱ cɛ ku thuŋ permanent party kä South Sudan bi te thi̱n ba lɛ wä gɛr ɛ gua̱a̱th bɛɛr. IO ɛ party ɛ kua Nuäär lɛ näk ɛ jɔkdɛ. Mi nyuɔ̱n wä jɛn ku Nuäär diaal ɛ ŋuan thi̱n ɛ bä kä tɛɛr kɛn. Ko̱r kɛ jɛ. Mi kuɛth i̱ party, kuɛth ni party kɛɛliw ci kuɛth ni Riɛk Macar, mi ci wä lar IO ci kuɛth ni Riɛk Macar, bi ŋa̱c kuɛth ni ji̱ IO diaal kä ji̱ IO ŋa̱r ŋuan Nuäär, kuɛth ni majority of Nuäär. Ji̱n individual person, mi thil luɔt, mi thil car. Köör ram muɔc kɛ yio̱w mi jiök kɛ yio̱w ti cam kɛ wee kuänh nɛɛkun. Yio̱w ti cam kɛ ɣɔn nɛ bi sign gua̱n tɛɛr ba nɛɛkun näk. So ɛ ji̱n lost minded ci ŋi̱eth yɛ bath. Thil ŋi̱eth. Kɛ thil mi bɛ liak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋ di lat di ram mi lar ti cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱n kɛ ran, but mi ran näk ci cɛ thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋa kɔn special yɛn i̱ kuarɔ i̱ Western world tin kua tin kun a kueth in gua̱a̱. Mi ci ran näk ɛn ta̱mɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ nɛmɛ kɛ kui̱ yɛn ɛŋa̱c. Ci raan näk di wä lat kä kɔɔr näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛ ben cäŋdɛ jɛn to̱l ɛ duɔl ɛ cua cu näk ɛ ba i̱ päl, ba i̱ päl wä luny raar. Ci dee luny raar mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ cɛ i̱ moc kɛ bath bä dee i̱ yɛn kɛ ci jiɛk i̱ ci kɛ bath ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ tëëkɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam bath cuŋ diaal ɛn ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kä i̱ raan tëkdɛ bath. Ci wä thuŋ wä kɛ duel cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ li̱w yɛ bath ba tiam ɛ ɣöö ci raan näk. Mi ca kɔn ku näk kɛ näk ɔ mɛn kui̱ yɛn thaay kɛ gua̱n tɛɛr mi ci kɔn näk. Mɛn dee kua̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛ cop ni kɛ näk dee kua̱ ŋu ɛ nyɔk. Mi näk ɛ ni ɣöö tëë thuɔ̱k mi lätɛ i̱ lo̱k ɛ ni nɛy ti thil mal. Raan nɛy tin la gör kɛ nɛy tin ci mal gör kä kum mi lɛn thuɔ̱k. La gör ni wut mi ti tetdɛ mac. Tin ku kum ni lo̱k ɛ te dɔɔr. Ca näk ɛ ni gaat kɛ dɔŋ kɛ mɛn kɛ ɣɔk. So yɛn nɛy ti kueth na kä social media, please, please. Lueek rɔ. Lueek rɔɔdun. Ala ta̱a̱ mɛ cɛ bi cɛ kɛ ta̱a̱ mɛ wal. Ala di yɛ gɔaa. Ta̱a̱ mɛ cɛ bi cɛ kɛ ta̱a̱ mɛ wal ila mi jiɛɛk ala di. Bi na näk i̱ yɔ ci ben ba mi kɛn i̱ di̱i̱t fanan kuɔth ni ka̱a̱n näk ni yɔk ba bi nyɔk ni yi kɛm kuäär ci mi ba tut kɛw ni kä parliament yɔ bi nyɔk ni lɛ kä parliament kɛ jiɛn ni näk nak ɛn jɛ lap kɛ. Ta̱a̱ mɛ kɔn nuäärä tiɛn jɛ gɔaa. Raan la ruac kä social media kä bi mɛ lat bi ŋa̱c in ɣöö iruun ba i̱ kɛp kɛ jɛ. Ɛ bɛ i̱ pen mi gɔaa dee jɛ kä bɛ i̱ luɔc ni piny ɛ bi ci ni ɛ gat tɔr toŋ ni ruac. Ɛmɛ jiɛɛk ɛ lat kä dɔ̱ ji̱ ram family ni ɣän mi ci ka̱ny nhial. So thilɛ mi la backbone of human being than society. Ɛ la tribe ɛ jɛ la your backbone, your foundation. Mɛn kui̱ lɛ naŋ kä other community. Bi kulɛ wiaa raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti̱i̱ kɛ tribe. Kɔn diaal kɔn ni te Western world tamɛ. Di ben di gɔr jɛ ɛ raan French, ɛn French, ɛn nɛmɛn, ɛn British, ɛn British, ɛn America. Thilɛ jɛ. Nyuuri ci nyuuri la raan America pa̱ny kä ta̱a̱n nyuuri jɛ ko ci system diɛn a dap bat. Bukdu ŋot mɛ te gɔ̱a̱r jɛ ɛn ti run ji̱n dhiec gɔ̱a̱r jɛ origin du ji̱ raan South Sudan mi Nuɔɔr. Tribe du gɔ̱a̱r jɛ la Nuɔɔr. Kä ko ci tribe gɛr. Ɛ jɛn di ŋäcɛ ɛ jɛ la your backbone. Ɛ jɛn kua lo̱k ɛ kawac ni mɔ ba tribe du ba gɛr. Mi ci la cäŋ ca gɔ̱r ɛ jiɛk kä ci lar ɛ ci jɛn do̱r la ya luɔc ni do̱r mi dap ji̱ thi̱n ba iloc kal ba gɔ̱a̱r thi̱n. Mɛ thok du mi ruac kɛ ji̱. Ko ɛ developed story. Ɛn ɣöö bi dör bikɛ te thi̱n kä ta̱yɛ tekɛ thi̱n wal mɛ bui̱ muɔ̱ɔ̱n guut. Ba lar kɛ dör mɛ dan kɛ cieŋ tëë wi̱c mɛn kä pa̱a̱t mɛn kä world cardinal point. Mi jay dör wal ku dör ben kueth yɛn gua̱n tɛɛr mi na näk. Ɛ cäŋ kua ram lɛ ni mi gɔaa wee na näk ci gɔɔydɛ mɛn lät ɛ cɛ bath. Ko cɛ human life cɛ bath. Näk ɛ gaat, näk ɛ mɛn, näk ɛ dɔŋ, näk ɛ disable ti thin, ti nɛy ti thin luaŋ. Tin ku Kuoth kɛ la lät ji̱ nath la kɛ la Kuoth bä pa̱nykiɛn, la Kuoth ka nööŋ la symbol ram mi luäkɛ bi te mi gɔaa bi jek. Näk ɛ kɛ. So ram mɔ di sign jɛ ji̱ ram mɔ, mɔ kua kueth ɔ i̱ ti kɛ sign mi lät i̱ ti ŋi̱eth kui̱c. Ti ŋi̱eth. Thil i̱ ŋi̱eth leny jiök i̱. Kɛ jiök cɛ gua̱n a dee kac mi la moc kuan. Dee ŋic la ŋic ɛ gua̱n dee nɔmɔ. Mi cɛ wä ji̱ nɛn ni ŋuan ciɛ dee mi bay mɛ na ŋuan la ŋic i̱. Mi cɛ cak nɛn ɛ waŋ nɛn. So yɛn lueek rɔɔdun cua ŋa̱r kɛ society dan. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti ku society kui̱ lɛ lat jɔɔr. Kueth yɛn kä wä yɛn kueth nɛy ti kɔ̱kiɛn wä nuäärä kɛ nɛy ti jiäk cikɛ yɔ̱ŋ kui̱ kɛn ŋɔak. Ɛŋu dee kɔn ŋɔak cu kui̱ kɔn diaal ɔ banɛ cu bath. Ɛ la näk ɛ na kɔn cua car ɛ kui̱ ŋɔaani ɛ kɔn. Kɛ la wee mak ni kɔn ni kɛ location ni kɔn. Na kɔn kui̱ bum kɛ guic jɛ bum kɔn ŋuan kɔn. Nɔmɔ nyier jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Nyuak ni kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ɛn ta̱mɛ. Mi ci raan understand. But mi ci jɔɔc can cuɔ̱ɔ̱ŋdan tɛr kä cuŋ kɔn kɛ unity dee ŋa̱c bi Kuoth ruacdan liŋ dee nɛy tin dual Kuoth dee rɔ luäk. Mi kɔn rɔ wa phrase kɔn la raan wa ba Nuäär ram mi jiɛɛk. A kur raan muɔ̱ŋ bä la raan Nuäär kɛ nɛy jiɛk ɛlɔ̱ŋ la dee jɔr rɔ dɔ̱diɛn. Kɛ ji̱ Nuäär. Ku la nɛy jiɛk kul teni. Mi kɛ dɔaar ji̱n dɔaar bä mi cam ji̱n Nuäär puc. Mi kɛ nɛy ti lat ni ɣöö kɛ criminal, even you also you are criminal. Bi lat kawai kiɛ lat i̱ jɔr nɔ, but kɛ ɣöö ji̱ Nuäär bɛ i̱ ŋa̱c ni ɣöö jɛn ji̱ ram min criminal nhiam. Kɛ ɣöö nɛy kun criminal kä ti kɛ riɛm kɛ dɔ̱ bɛ thiec ji̱ kä ji̱n original ji̱ Nuäär. Mi ci wä ɛ Nuäär bɛ cu biɛt bɛ ŋa̱c ji̱n criminal ti diaal lat tɔ̱ kakä ji̱. Mi ram pɛl bɛ friendship rɔ bɛ pɛl mi lo̱k ram ɣöö bikɛ te kɛl ram criminal. Kɛ ɣöö ci lat ɣöö kɔn döör mɛ kɔn criminal rɛy riɛmda dee i̱ ku rɔ pak thi̱n di. So tɔ̱tɔ̱ luekä rɔɔdun. Luekä rɔ. Nɔmɔ dee luek yɛ koc cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. Mi luɔt rɔ dee yɛ lɛ nyuur. Mi lo̱k raan ɣöö nyiŋ Nuäär lät Nuäär kɛ dee nyuur dee dun gɛk bä. Dee a liɛŋ kɛ music ni YouTube. Dee biɛt thil ram dee jiɔ ŋa̱c ŋuc ŋak biɛt rɔ ca biɛt kä social media. Mi ci thil mi dɔ̱diɛn lät i̱ bia lät ni ɣöö bi bin kueth ni Nuäär. Kɛ kac. So luekä rɔɔdun, nɔmɔ dee lat yɛ kä dee lar mi wän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ panan tin tɔt. Tin jɔɔc te kɛɛl kɛ Nuɔɔrä. Nɛy ti families kä kɔn tëë te thi̱n wal. Cɛ mɛ ti nya juɔk kɛt te wun gaat Jɔ̱ɔ̱n Jɔk Da̱rä la Kim kɛnɛ däman ni Kaŋ Jɛy Jɛy. Jɛn ta̱a̱ i̱ wal tekɛ ni kui̱c mɔ. So fanan ɛ visibility. So rɔm jɛ thi̱n nɛy tɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ fanan pay rɔ jiɛc tɔ kä ku Nuɔr support, please. Fanan ɛ visibility. Ca ya pal kɛ baŋ fanan ɛ jɛn politician nhiam. Tiɛn ni di̱t ti la kɛt kɛ rial ba̱ny ni wal kɛn ci ben tuɔɔk tin tamɛ kä ci cä kɛt ni kɛ mëëdan ku lɛ ni kɛ talent. Kɛ talent cɛ ŋäc psychology in bi tekɛ nɛy tɔ psychological ɛ ŋa̱c ɛn nɛy tɔ ŋu bi kɛn wä lat kɛ future. So nyiŋ diaal tamɛ cɛ lɛt ci gök ɛn tamɛ. Kɛ fanan ɛ jɛn. So fanan ci mi tɔt. Mi nyuɔn ɔ mi ji̱n fanan. Ci dee pek guam mi thi̱n ji̱ car. Kɛ ji̱ ram mi di̱i̱t ci rɛ kuäär. Mi lar jɛ nɔn ci dee pek mi la lari. Kä community du. Bi ruac kä ti ruac ni kɛ ŋäc jɛ ji̱n fanan ji̱n families ŋa̱c ji̱ nɛy ti ŋuan mi wi̱i̱ a pek mi lar ba i̱ dhɔt na. Bi mɛn lɛ ti ba baŋ. Panan mi ŋak ram mi dee panan ku leny ka IQ ŋa thilɛ jɛ panan jɛ ram IQ nhiam ku ram mi jak jiɛk lɔcdɛ jap lɔcdɛ tɛth. Ku tɛth mi lɔcdɛ jiɛk ji̱ ran mi di lath la tëëk mi bɛ lɛl ji̱ ŋi̱th kä du bi lɔcdɛ bi jiɛc ku kac mɛ bi lɔcdɛ tɛth ɔ bɛ tɛth dɔl kä dɔc jiɛk lɔcdɛ lɔŋ. Kä ram mi naŋ kä bɛ ŋi̱th bɛ gɛr bɛ naŋ kä normal kä ci dee tɛth riɛk. So ram bi. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛn mɔ ni yɛn panan ni tiɛt rɔɔdun kä tiɛt ruacnikun. Ɛn ni gɔaa mɛn dɔ̱diɛn ɣöö nyiɛ kɔn cuanɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r tëë ni la guic ti la dhɔl la nyɛr thur bi nyal thur tɔ̱ yɛn. Ci ŋuɔ̱t mi dɔ̱ car jɛ bi kur wee a cɛŋ kɛl cɛ wee lo̱k ji̱ bi kur wee jak ji̱ jɔm ɛ duer ci ji̱n balaŋ. Kɛ wee balaŋ lo̱k jɛ kä bɛ duɔr jɛ. Ci ji̱n dia fath kɛ nyam mi kɛn kuɛn mi kɛn dap gaat. Mɛ kun dak ni mɛn te gaat kä ci dee mi thur mɛ cɛ dak ɔ a yar. Bɛ jal kɛ mal bɛ wä bɛ rɔ wä ji̱ raan mi gɔaa mi lɛl gɔaa ji̱n bä bi rɔ lɔ ji̱ raan. So cuan ŋa̱r kɛ nyɛr nuɔrä kɛ nyɛr ti bɛc bɛc kɛ kuɛn kɛ ɣɔk. So mi wi̱i̱ ŋa̱r kɛ nyan nath bi ben thur ji̱ car la liɛc jɛ bi ɣɔk raan bikɛ yar tin dee jek. Tin kuoth kam natural kɛ nyal dap. So jɛ dhuac mi di̱i̱t kä gua̱n nyal kɛn gaat man tin dee duɔr jek puɔ̱nydɛ. Dee jɔɔc dee lia̱a̱dɛ kɛn ku li̱th kɔl rɛy bä banɛ rɔ näk kɛ rɔ. So lueek rɔ cua kɛ lät kɛn tɔ̱tɔ̱ raan cia te kɛɛl kɛ nyal kä bi thur. Kɔn diaal wial a dater. Jɛn nyɛr bi jiɛn kä wut ɛmɛ mi ka̱n ni kuɛn bi wäk ɛ wut ɛmɛ ti go̱o̱r ti ŋuan ti dɔ̱ jek ikɛ. Mɛn ni wun bä ti go̱o̱r ŋuan jek ikɛ i̱ ci bia wee amɛn wän diaal. So ci cu lät lɔɔcdu ɛn ɣöö bia thur raan bi kul tɔw cɛŋ kɛl bi kul wee expose. So ji̱n dɔaar ji̱ ram mɔ mi lät ji̱ cu car dɔɔ pɛl lɔcdu. Kɛ ɣöö lät ni rɔɔdu kä riɛk kä lät ni mi jiɛɛk wä mi dee lo̱k ɛ nyɛr ɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ŋa bil nhɔk ɔ bi wä thur bi kul wee jakä social media bɛ cak cuɔ̱ŋ kudu. Mi wa i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ nyɛr tin ŋäc ŋɔak. So cuanɛ ŋa̱r kɛ rɔ, cuanɛ ŋa̱r kɛ tiɛydan. Ɛ la ciek mi guic yɛn ɛ gaŋ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ gaŋ jɛ ni kɛ wa ɛ jɛ la ram mi peaceful person kä ɛ man nath. So cɛ gɔ̱a̱n ɣöö bi expose ɛn gua̱a̱th. Ɛ duer. Ɛ duer. Mɛ gɔaa mɛ lam ni a jiäk ɛn ram mi cɛ ji̱ bi jak mi wut ni ji̱ bi kueth bi jak bia cu jiäk cäŋ bɛ jiäk bia nyieny mi go̱o̱n ni ko̱r kɛ ruac yɛn bɛ cu ben kɛ social media ko yɛn the same sex kɛ yɛn wuni. Bia cu lat. Cuan mɛn lät jiäk mɛn kɛ nyieny kɛ ko̱r yɛn kä ro̱o̱diɛn. Ɛ wuni nyuur wu nyuur yɛn kɛ ko̱r yɛn. Kɛ ŋäc kɔn ɛ relationship wut kɛn ciek thilɛ dak. Thilɛ wut dee ciek mi dak dee bɛ wee cɛn ciek la gɔr la wee a gɔr ni ciek ɛn dɔ̱diɛn. Kä thilɛ ciek mi dee mi dak bɛ wee bä ku te baŋ ci thilɛ wut kä ŋot dak. La wee a nyɔk ni wut kɛ gɔr. Nyuɔn ni relationship mi natural. So cua dak. Ɛ nɔmɔ di lat yɛn ɣöö lät yɛn nyiee manikun nɔ duer yɛn ŋuɛ̈tni. Ɛ kapɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɛrɛ kä ca post kä social media ɛ ka̱n kɛ ɛ mi jiɛk crime. So jɛn di lar yɛ mɔ ŋuan tɔr mani bia te mal, bye bye.